Tere päevast, lugupeetud õpetajad, saalisviibijad. Alustame Valgamaa kutseõppekeskuse talvise lõpuaktusega. Palun kõigil kooli lipu ning lõpetajate sisenemiseks püsti tõusta. Palun kõigil seisma jääda Eesti Vabariigi hümnise esitamiseks. Kallid lõpetajad, üks eluetapp teie elust on mööda saanud. Olete pingutanud ja olete saavutanud. Peale tänast võib teist paljudel mõttes olla mitmeid küsimusi, kuhu edasi, kas jääda loorberitele puhkama või minna edasi õppima. Kas alustada kohe karjääri tegemisega ning üüratud varandust teenida või hoopiski luua perekond või minna maailma vastama. Küsimusi on palju, kuid neile vastust leida, seda ei oska keegi. Johann Wolfgang von Goethe on öelnud, otsige ise endas ja te leiate kõik. Ma palun lõpetajad tervitama Valgamaa kutseõppekeskuse direktor härra Laurs Peek. Kallid lõpetajad, lugupeetud õpetajad, austatud vanemad, sõbrad, külalised. Teie ees siin saalis istuvad 2013. Aasta talve lõpetajad, kellel anname kätte tunnistused Valgamaa kutseõppekeskuse lõpetamise kohta.
Üks võitlustee on teil mööda saanud. Omete märgilise tähendusega. Täna tähistame ka Tartu rahu 93. aastapäeva. Kes te siis olete? Täna saavad lõputunnistused 1 logistika kliendi teenindaja, 21 autotehnikut, 2 õpperühma. Üks õpperühm alustas Valgas, teine õpperühm alustas Helmes. Autotehnikud sooritasid kutsekvalifikatsiooni eksami erakordselt edukalt. 13 eksami sooritajat, nendest 11 sooritas eksami. Erial on praegu vaieldamatult kõige populaarsem. Nõuded sisseastujatele on kõige kõrgemad. Kaasaegsed õppetingimused on aidanud kaasa meie õppetaseme tõusule. Esmakordselt saite teie teha eksameid oma koolis. Autokutseõppe liit andis välja sertifikaadi, millega on meil õigus teha eksameid siin veel 5 aasta jooksul. Samas te saite omandada ka kogu kogemusi välismaal, nimelt 4 õppijat said ka Saksamaal praktiseerida. Koka erialal on 14 lõpetajat. Nendest kutseeksami sooritas 9, mis on samuti kõige aegade parim tulemus. Samuti on sellest aastast meil õigus siin ise eksameid teha, ei pea kuhugi mujale teise kooli sõitma. Välispraktikal käisite te Hispaanias ja Maltal. Lisaks veel lõpetavad meil 3 suurköögikokka ja 2 abikokka. Tähendab, see viimane asjaolu tähendab seda, et kutseharidussüsteem on painlik. Ei ole nii, et kas kõik või mitte midaga. Igaüks saab vastavalt sellele, mille on ta ära teeninud. Kokku on siis täna 41 õppijat lõpetamas. Nendest 20 sooritas kutseeksami. Välispraktikad on annud teile väärtusliku kogemuse, arusaamise ja mõistmise, milline on välisriikides töökultuur ja kuidas meil paremini tööd teha. Jätkuvalt oleme me pildil. Esmakordselt ka siis meie sisetelevisiooni ekraanidel. Nii et soovime kõik sisetelevisiooni meeskonnale jõudu ja edu edasistes ülekannetes. Nii, mis veel on meil erilist olnud selle viimase poole aasta jooksul? Veokorralduseria on muutunud rahvusvaheliseks. Ei ole Eestis teist sellist kutsekooli, kus õppetöö toimub eesti keeles, läti keeles, inglise keeles. No, ka vene keel kõlab, nii et 4 õppekeelt, teist sellist kooli ei ole. Samuti ka on meil õpetajad lisaks Eestimaal, on ka Lätist ja Inglismaalt. Autotehnikud planeerivad kevadeks esimest rahvusvahelist kutseeksamit. Ja koka erialal oleme laiendanud õpetajate ringi mitme praktikuga, kes toovad õppetöösse oma praktilise kogemuse. Kallid lõpetajad, teile edaspidiseks. Lisaks teadmistele ja oskustele on vaja ka kogemust, mis tuleb aastatega. Teilt nõutakse jätkuvalt edasi ja ümber õppimist, sest kogu ühiskond areneb ju edasi. Kui meie siit koolist oleme teile kaasa andnud teadmised, oskused, siis olulisem on pigem õppimise ja enese täiendamise oskus, vajadus ja kohuse tunne. Aga ärge ka häbenege eriala vahetada, kui tundub, et see teile ei sobi.
tänapäeva muutuvas maailmas jõuavad edasi need, kes suudavad erinevate olukordadega toime tulla. Andke ikka teada, kuidas teil läheb. Oleneb ta sellest, kas läheb hästi või halvasti. Me oleme teid alati valmis aitama. Viimastel nädalatel on ajakirjanduses olnud terav diskussioon kõrgkooli lõpetanute töö leidmise üle. Arvan, et sama võib rääkida ka kutsekoolide lõpetajate kohta. Kuigi jah, kutsekooli lõpetanutel on natuke suuremad eelised. Te olete pikemalt aega viibinud praktikal erinevates ettevõtetes. Kui te olete ennast parimast küljest näidanud, ei teki tööga leidmisel mingeid raskusi. Tegelikult valitseb meil ettevõtetes hoopis oskustööliste puudus. Ka meil on õpetajatest puudus. Vaatamata sellele, et viimaste aastate jooksul on asunud tööle meil koolis 5 meie omavilistlast, kuid peagi on oodata neile ka lisa. Kogu maailmas on esimese töökoha leidmine äärmiselt tõsine ettevõtmine. Soovitan küll mitte ära põlata tööd, mis teie ideaalile ei vasta, võtta vastu iga töö, mida pakutakse ja tõestada, et te olete midagi väärt. Redeli tippu jõudmiseks on vajalik alustada kõige alumisest pulgast ja astuda sellele esimesele pulgale enese teostamise soovist. Teil ei saa olema kerge, kuid tere tulemast päris ellu. Selles päris elus toimuvad teissugused reeglid. Selleks, et kuhugi jõuda, tuleb hästi palju vaeva näha. End üles töötada, alustada algusest ehk rohujuure tasandilt. Ja tihti väikese vaevu ära elamist võimeldava palga eest. Loodan, et te saate hakkama. Ja tulevikus teavad teie lapsed, et te käite tööl, mitte töötukassas ega sotsiaalhooldusametis. Lõpetuseks tahan tänada kõiki lõpetajate vanemaid, pereliikmeid, sõpru ja tuttavaid, selle abi eest ja mõista suhtumise eest, mida selle 3,5 aasta jooksul on nad teile osutanud. Tänan ka õpetajaid, kõiki koolitöötajaid, kes on teid õpetanud, kasvatanud ja teiega vaeva näinud. Millised tulemusena olete täna siin? Soovin kõigile kohalolijatele jõudu ja edu. Olge tublid! Muusikalise vahepala esitavad teile Valga muusikakooli õpilased Merili Viks klaveril ning Ode Laik blokkflöödil.
Direktori käskkirja ettelugemiseks palun siia õppedirektor Katrin Lõhmuse ja lõputunnistuste kätteandmiseks direktor Laurus Peegi. Kallid lõpetajad, lugupeetud õpetajad, vanemad, külalised. Valgama kutseõppekeskuse direktori käskiri 2. veebruarist 2013. Seoses õppekava lõpetamisega täies mahus arvata välja õppijate nimekirjast ja anda välja lõputunnistus kutsekeskharidus õppe omandamise kohta põhihariduse baasil järgmistele õppijatele. Logistika klienditeenindaja eriala Janar Saar. Kiidame hea õppeedukuse ja eduka kutseeksami sooritamise eest. Autotehniku eriala. Palume siia rühmajuhendaja Ago Kõlväse. Janek Elandi, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Janno Jaanimäe, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Keijo Kapp. Mairo Leht, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Anton Novikov, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Even Nugis, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Jaan Pettai, kiidame eduka kutseeksami sooritamise ja kutsevõistlustele eduka esinemise eest. Priit Pikk. Raigo Pruuli, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Kermo Päss, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Sander Sumero, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest.
Siim Villemson. Kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Mihkel Visnapu. Kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest ja asjaliku õpetaja töö eest. Täname rühmajuhendaja Ago Kõlvest. Palume siia teise autotehnikute õpetaja Peeter Tiku. Ja lõpetajad, Argo Johansson, kiidame kohusetundliku suhtumise eest õppetöösse. Silver Jürise. Janek Kiriljuk, kiidame kohusetundliku suhtumise eest õppetöösse. Kermo Leegiste, kiidame hea õppeedukuse ja kohusetundliku suhtumise eest õppetöösse. Maarja Malleos, kiidame hea õppeedukuse eest. Silver Sallo. Sander Solom. David Tšerkassov. Täname rühmajuhendaja Peeter Tikku. Koka eriala. Palume siia rühmajuhendaja Sille Alliku. Ja lõpetajad Kätlin Fabian. Jelena Kafurova. Anna Kuulina, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest, head erialaste teadmise ja aktiivse klassivälise töö eest. Sirli Eret, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Terje Koslov.
Karolin Laane. Aleksandr Oleškevits. Aleksandra Pravdina, kiidame eduka kutseeksami sooritamise, abivalmiduse ja aktiivse klassivälise töö eest. Robi Põder, kiidame eduka kutseeksami sooritamise, abivalmiduse, usaldusväärsuse ja töökuse eest. Elis Ristan, kiidame eduka kutseeksami sooritamise, abivalmiduse, usaldusväärsuse ja töökuse eest. Elina Rätsep, kiidame heade erialaste teadmiste eest. Sandra Saar, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Elve Vaher, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Martin Vahtra, kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest ja heade erialaste teadmiste eest. Seoses õppekava täitmisega täies mahus arvata välja õppijate nimekirjast ja anda lõputunnistus kutse hariduse omandamise kohta põhihariduse baasil järgmistele õppijatele. Irina Kutkova. Vatseslav Otsinnikov. Kiidame eduka kutseeksami sooritamise eest. Aiko Utsal. Abikoka eriala. Eda Salmus. Rene Krumins. Täname rühmajuhendaja Sille Allikut. Kallid lõpetajad, edu teile tulevikuks. Aitäh! Õnnitlused lõpetajatele edastab kokkade rühmajuhendaja Sille Allik. Austatud külalised, lugupeetud kolleegid ja head lõpetajad. Just kui liiga ruttu on möödunud need 3,5 aastat ning ühtäkki on rutiinne koolis käimine läbi saanud. Pead on teil tühjad ja hinges valitseb segadus. Ja jällegi on üks eluetapp läbitud
Usun, et igal ühel teist on praegu palju erinevaid emotsioone. Kurbust lahkumise tõttu ning samas ka ärevust edasise elu ja töö pärast. Täna on see päev, kus lõpeb kool ja tuleb teha valikuid. Tuleb astuda üle järjekordse lävepaku. Tänane hetk on samas magus, aga ka kibe. Siin kohal pöördun rühmajuhendajana oma õpilaste poole. Te olete olnud väga kokkuhoidev ja sõbralik seltskond. Olete koos jaganud nuttu ja naeru. Teinud õpetajate töö kibedaks, esitanud neile erinevaid väljakutseid, kuid see juures on kõigil meil olnud teid hea õpetada ja teiega töötada. Nende aastate jooksul, mis te koolis käisite, oli teil palju õnnestumisi, lootuste ületamisi, aga ka nende purunemisi. Kui esimesel koolipäeval õpetaja Iina kulinaaria õpikud kätte jagas, siis ikka piilusite raamatu keskmistele lehekülgedele, et näha, mis ees ootab. Hirmuga veendusite, et seda kõike on võimatu mõista ja järele teha. Kuid hiljem leht lehehaaval sinna jõudes ei paistnud toidud enam nii võimatuna. Tarvis oli ainult teooria selgeks õppida ja õpetajate Klaire ja Aime käeajal toite järele proovida. Rühmajuhendajana on eredalt meelde jäänud teie tegemised koolipraktikal, kus segamini läksid küll toitude toorained ning mõned viinerid ja lihad olid sootuks ära jalutanud. Samuti söödi ära kaasõpilaste toite ning jäeti omad potid pannid pesemata. Aga Malta vana sõnagi ütleb, et naabritoit lõhnab ikka paremini. Pidevad näeklemised õppeköögis olid aga igapäevased nähtused, aga ülla eesmärgi nimel valmistada kõige paremini ette nähtud toit. Mul on hea meel, et mõned teist on leidnud juba erialase töökoha või elumõtte. Näiteks Martin on Tallinki laevades kokana tööl juba teisest kursusest ning tunneb endiselt sügavat huvi kokanduse vastu. Ta sooritas kolmanda kursuse praktika Maltal. Elve töötab juba pikemad aega kokana Otepää ühes külastatumas pubis Herman. Aiko tööandjaks on esindusrestoran Lusikas Tallinnas. Robi ja Elis olid meie Valgama kutseõppekeskuse sööklas väga professionaalsed õppepraktika sooritajad. Robi sooritas samuti kolmanda kursuse praktika Maltal. Kätlin ja Aleksander jäävad meelde kui inimesed, kes tasas õuavad, kaugele jõuavad. Vyacheslav on professionaalne kokk, kes on praktiseerinud nii Eestis kui Norras. Sandra ja Anna olid välispraktikal Hispaaniast. Neid iseloomustab see, et mida suurem on teadmiste meri, seda pikem on teadmatuse rannajoon. Terje töötab eelmisest suvest alates Tallinki laeval kokana ja on igati usaldusväärne töötaja, kes teenindab kaptenit isiklikult. Sirli on oma igapäevases elus tubli kokk, keda iseloomustab mõte, et mine nii kaugele, kui näed ja kui sa oled kohale jõudnud, näed kaugemale. Jelena ja Karolin on oma ala tegijad, neid iseloomustab mõttetera, julgus on pool võitu. Aleksandra on omaette isiksus. Tema tolerantsus ja õiglustunne kaasõpilaste suhtes on igati väärtustatav. Ta on inimene, kes on leidnud elus oma koha, oskab olla taktitundeline ja teisi arvestav. Elinat iseloomustab see, et head mälestused raiu marmorisse, halvad kirjuta liivale, ehk mis halvasti, see uuesti. Ta võitleb oma eesmärkide nimel. Lugupeetud koka eriala õpilaste vanemad, sõbrad ja külalised. Olen tänulik, et olete toeks olnud oma lapsele, sõbrale või tuttavale. Ning lubage siin kohal anda isiklik kingitus üle oma rühmale, meenutamaks, et kunagi olime üks pere ning loodan, et see kingitus jääb meenutama mind kui rühmajuhendajad ja klassikaaslasi. Ja kui me ükskord kellegi pool kohtume, siis on hea meenutada, kellel on see kingitus veel alles. Tänan!
Õnnitlused lõpetajatele edastab autotehnikute rühma juhendaja Peeter Tikk. Austatud lõpetajad, lapsevanemad, sugulased, sõbrad, tuttavad ja kolleegid. Oleme jõudnud järjekordse lõpuaktuseni Valgamaa Kutseõppekeskuse ajaloos. On ju ameteid õpetatud Valgamaal enam kui 107 aastat. Tähelepanu väärib ka see, et Eesti Vabariik tähistab tänavu oma 95. sünnipäeva. Ajaloosündmused on väntsutanud nii Valga kui ka Helme kutsekoolide arengut. Kutsekoolid liideti 99. aastal ühiseks riigikooliks, mille nimeks sai Valgamaa Kutseõppekeskus. Kõigepealt lugupeetud lõpetajad. Natuke vähem kui 3,5 aastat tagasi kohtusime esimest korda rühma kenade noormeestega. Kohtumiskohad olid küll erinevad. Mõnedel Valga Lembitu tänav 2, mõnedel Helme kooli tänav 1. Nimelt olid nad tulnud sinna omandama kutset, et tungida masinate maailma saladustesse ja ühtlasi omandada ka keskharidus, mille ta tulevikus on väga raske töökohta leida. Õpingute alguses olid nad nii häbelikud, et ei julgenud eriti mitte midagi küsida. Oldi ju kodust eemal. Enamus õppuritest on vahepeal märkamatult saanud täiskasvanuteks. Kuid mõnedel meeldib pikendada lapsepõlve kõige selle ehedamal kujul. Kahju küll, kuid kõik ei ole jõudnud nagu finaalini, kes on erinevatel põhjustel kooli poolele jätnud, kes tööellu siirdunud, kes elukohta vahetanud, kes pere loonud. Ajast tagasi vaadates tuleb meelde esimene kursusjuhendaja tund, kus ütlesin oma õppuritele, et minu sooviks oleks kõigi õpingute alustajatega istuda lõpuaktusel siin saalis ja võtta vastu õnnitlusi kooli lõpetamise puhul. On hea meel kogeda, et see seltskond õppureid, kes siin saali eesotsas istub, on jõudnud eduka finaalini. See on järjekordse eduka eluetapi läbimine teie elus. Nüüd veel kord lõpetajad. See ei ole veel lõpp, nagu meile kõigile tuntud mängufilmis on öeldud, vaid meie püha üritus kestab edasi. Nagu meie Mihkel Visnapu, õpetaja amet on huvitav ja väljakutsuv. Elu on üks ja pidev õppimine. Ära tuleksin märkida ka Jaan Pettaid, kes saavutas vabariiklikel kutsevõistlustel 3. koha. Ärge kunagi öelge, et ma elus enam õppima ei lähe. See oleks enese petmine. Töömaailm on täis igasuguseid täiendõppekursusi, milliste läbimine on vajalik, et oma tööga toime tulla ja oma silmaringi avardada. Need õppurid, kes plaanivad edasiõppimist kõrgkoolis, pälvivad siin kohal erilist austust. Kutsekool ei ole veel haridustee lõpp. Meiltki on mindud edasi kõrgkooli õppima ja sellega edukalt lõpetud. Kui te juhtute Valgast või ka Helmest läbi sõitma, tulge meid ikka vaatama. See tekitab hea ja sooja tunde, kui kuuleme, et teil kõik elus hästi on läinud. Lugupeetud lapsevanemad, ükskõik kui vana teie laps on, ikkagi jääb ta teie lapseks. Oleme teile tänulikud selle kõige eest, mis tegid võimalikuks teie lapse õpingute läbimise siin Valgamaa Kutseõppekeskuses. Nii mõnigi kord oli kindlasti raske panna laps bussi peale
ja saata ära kaugele, kooli. Mõistame ka teie muret, kas poiss või tüdruk saab ikka koolis hästi hakkama. Kuid kokkuvõtteks oleme ju siin tunnistamas üht järjekordset saavutust teie laste elus. See on kooli lõpetamine. Lugupeetud kolleegid, täname teid mõistva suhtumise eest meie õppurite muredesse ja kaasa aitamise eest saavutamaks seda, mis tänaseks on tehtud. Teie abiga on astunud järjekordne samm õppuri haridusteel. Täname teid kõiki veel kord ja lõpetajatele tuult tiivadesse. Aitäh! Õnnitlused lõpetajatele edastab praktikabaaside partnerite poolt Margus Mäll GMP Club Hotelist. Tervist! Mina olen siis täna siin, et ühele heale partnerile Valga kutseõppekeskusele anda üle tänusõnad tublidele õpilastele ning anda neile eluks kaasa mõned praktilised nõuanded. Tahaks kiita teid koka eriala lõpetajaid, et olete elus valinud ühe eriala, kus kunagi töö otsa ei saa. Minu arvamusel on maailmas 3 eluvaldkonda, kus alati on vaja inimkäsi ja mida ei asenda robotid. Need on ehitusvaldkond, alati on vaja midagi ehitada, alati on vaja ehitajaid. See on autoremondi valdkond, alati on vaja autosid remontida. Ja see on kokandusvaldkond, alati inimestele on vaja kedagi, kes inimestele süüa teeb. Ja ma arvan, et olete oma elus juba esimese õige valiku ära teinud. Tublid olete. Nüüd aga ma tahaksin paari sõnaga siis paar sellist praktilist nõuannet teile eluks anda kaasa. Üks on see, et ärge kartke. Teie erialal ei jää Eestis tööta. Olen ise tööandja ja tean väga hästi, kui raske tegelikult on kokka leida. Kellel võibolla praegu veel ei ole nii head praktikapagasit, julgust, siis ärge kartke. Olge julged. Olge julged kandideerima tööle, aga pidage meeles, et peate alustama madalalt rohujuure tasandilt. Läbi raskuste tähtede poole. Annan teile natukene nõu ka selles osas, et kuidas tööandja endale töötajad valib. Siin kohal ma panen meie infoajastul väga teile südamele, et vaadake üle oma eluloo kirjeldused, vaadake üle oma CV-d. Kui te ei ole ise väga hea kirjaoska, siis andke see CV ülevaatamiseks oma vanemale, õpetajale. Tehke see korrektseks. See on teie visiitkaart. Tööandja vaatab seda väga põhjalikult ja teeb esmased valikud töötajate osas kindlasti seda vaadates. Teine koht, kus peate tänapäeval juba paratamatult jälgima oma tegemisi ja üleslaadimist on Facebook. Vaadake üle, et pildid ja kommentaarid jätaks teist inimestele õiged muljed. Sest uskuge mind, enamus tööandjaid juba neid portaale kasutab ja oma esmamulje teist tekitab. Me teame kõik, et on suureks probleemiks, et inimesed lähevad ära välismaale tööle. See on kahe otsaga asi. Mina isiklikult soovitan, kui te olete noored inimesed ja teil on võimalus, käige vaadake maailma, aga mitte pikalt. Käige aasta, kaks, tulge tagasi. Sest ma usun, et kodumaal on ikka kõige parem töötada. Võibolla teile tundub, et siinsed töötasud ei vasta teie ootustele. Ma arvan, et te selles osas eksite. Kui te töötate pikemat perioodi mõnes jätkusuutlikus ettevõttes. Uskuge mind,
te saate ametikõrgendust, kui olete tublid, te saate palga lisa, te on alati võimalik läbi rääkida, teie sõbrad, tuttavad, pered, nad kõik on teil lähedal. Soovitan ka teil ühe praktilise poolena kasutada Exceli tabelit. Kellele koolis veel seda ei ole õpetatud, siis võtke ette YouTube'id, internet ja pange oma igapäeva kulutused ja sissetulekud sinna kirja. Looge endale eelarve. Võibolla välismaal töötades tunduvad 2-3000 eurosed kuupalgad teile tõesti suured olema, aga pange kulutused kokku. Paljudel kulub elamiseks, paljudel kulub transportiks. Kui kaugel on teie sõbrad, vanemad, kas see kõik on lõpuks seda väärt? Igal juhul ma tänan väga Valga kutseõppekeskust ja eriliselt tänu Tiinale, kes on palju toredaid praktikante meile saatnud ja loodan, et see tuleb ka tulevikus. Ja kellel hetkel tööd ei ole, siis Tiina käest saab minu kontakti ja võite julgelt ühendust võtta. Ma tänan väga ja loodan, et koostöö jätkub ja väga tänan praktikante. Aitäh teile! Head lõpetajad, loen teile ette aktsiaselt Tallink tervituse. Head kooli lõpetajad! Eesti ja Läänemere piirkonna ühe suurima tööandjana on meil olnud nukker kuulata viimaste nädalate jutte, kus noored tööpuudus üle kurdavad. Seda ise äranis seetõttu, et nii mõnigi kord oleme leidnud end olukorrast, kus oskustega töökäsi napib. Et toetada haridust, mis omakorda toetab positiivset tööhõivet, teeme koostööd paljude koolidega. Koostöö teie kooliga on olnud alati esile toomist väärivalt hea. Just õpilased, kes on tullud meie juurde praktikale, on näidanud selle kooli kõrget taset ning siin õpivate ja õpetavate inimeste soovi teha oma tööd püüdlikult ja hästi. Teid ei tohiks tööpuudus küll kimbutama tulla. Loodame palju siit teist meie hotellides ja laevades toimetamas näha ja soovime kõikidele tänastele lõpetajatele tuult tiimadesse töötahet ja julget pealehakkamist. Järgmisena edastab õnnitlused Valga linna linnapea härra Kalev Härg. Lugupeetud lõpetajad, juhendajad, lugupeetud maavanem, koolidirektor, daamid ja härrad. Täna on Tartu rahva aastapäev, kõigepealt õnnitlused sellel puhul meile. Ja sellel tähelepanu väärsel päeval on teatud rahu saabunud ka meie lõpetajate südamesse. Et eksamid, tunnid, kontrolltööd, õppimine on läbi. Kuigi täna teid arvatakse koolist välja ja nimetakse lõpetajateks, siis tegelikult on täna hoopiski sissekirjutuspäev järgmisse. Rahust saab uus tung ja torm, on vaja otsida uusi teid. Kui siiani võibolla oli tunniplaan ette antud ja juhendajad andsid nõu, mis suunas liikuda, siis väga palju järgmisest perioodist tuleb ise osata luua. Tuleb ise endale koostada tunniplaan, ise endale koostada eksamid, ise need eksamid ka ära teha. Ja ainult need, kes need eksameid ja arvestusi kohusetundlikult teevad ja töös edeneda tahavad, õppivad, neid ootab edu. Valga linna poolt tahan soovida teile kõigile, et te leiaksite endale sobiva töö sellise, mis teid arendab, millega jääks rahule nii teie kui teie tulevane pere. Loodan ka, et teist nii mõnigi kunagi Valga linna tagasi saab, sest ka siin on tööandjaid, kes otsivad teiesuguseid värskeid, aktiivseid, õppinud, teotahtelisi, noori inimesi. Palju edu teile isiklikus ja tööelus. Härra Kalle Värk. Õnnitlused Valga maakonna poolt edastab maavanem härra Margus Lepik. Austet, lõpetajad ja õpetajad, hea linnab ja koolijuht, koolipere, head külalised lapsevanemad. Head lõpetajad, esimesed valikud teie elus on tänaseks tehtud.
Valides oma kooliks Valgamaa Kutseõppekeskuse, kaasaegse, rahvusvahelise ja parimate õpetajatega kooli, olete teinud kindlasti õige esimese valiku õieti. Kuidas te valisite oma koolielu, kas ja kui palju õppida, osaleda kooli ja koolivälises tegevuses? Need valikud on teil tänaseks tehtud. Ja ma loodan, et hoides käes kooli lõputunnistusi ja mõeldes tagasi kooliaastatele, ei jää teil midagi väga suurt hinge kripeldama. Ja kui jääb, te olete veel noored, palju on ees ja te saate seda kõike parandada nii siin Valga Kutseõppekeskuses kui ka kuskil mujal. Teid ootavad ees väga suured väljakutsed, tõsiselt. Ja kui hetkel tundub, et kõik on segane ja võib-olla tulevik ei ole nii helge, kui ta paistab, siis teadke, et tegelikult on need väljakutsed kuskil alati olemas. Otsige neid, leidke üles, tehke nende vahel parim valik ja te olete kindlasti edukad. Saates lõpetajaid ellu meeldib mulle kõige rohkem üks ütlus ja ma ütlen seda ka teile. Ja see on järgmine soovitus sellele, mida ütles meie üks parimaid tööandjaid Valgamaal Margus Mäll. Teadke, et tulevases elus tasuta pakutakse ainult juustu hiirelõksus. Olge tublid ja edukad! Lõpetajate nimel peab kõne Kermo Päis. Lugupeetud juhtkond, lõpetajad, õpetajad, austatud perekonnaliikmed ja sõbrad, head saalis viibijad. Session Fields on öelnud, parim, mida võib teha, on harida ise ennast ning arendada oma võimeid, et tema saadaks maksimaalselt kasu inimkonnale. 3,5 aastat tagasi alustasime enda harimisega Lembitu tänava koolis. Tänaseks on need aastad möödas. Üks meie teekondadest on läbi käidud. Mõeldes tagasi nende 3,5 aasta peale meenub erinevaid ja põnevaid seiku. Oleme olnud tänaseks 1,5 aastat uues õppehoones, kuid siia on meenuvad talvised koolipäevad Lembitu tänaval, kui tunnis võis olla jope seljas ja soe teedes kõrval. Meenuvad autotehnikute praktikatunnid autobaasis, kus oli irooniaga öeldes meeldiv õhk ja ere valgus. Siis tegelikusest saime hea koguse diiselõhnu ja koit pimedust tunda. Kokad meenutavad häid ja huvitavaid aegu vanas õppeköögis, kus neil oli pidevalt kõhud tühjad ning viineri pakid ja muud magusad toiduained jalutasid köögist ära. Usun, et kellegil ei lähe iial meeles tühik ajad uues tänavas, sest seal on, mida meenutada. Aga me saime hakkama ja nii nagu öeldakse, kõik, mis ei tapa, teeb tugevaks. Meenub ka õpetaja, kes armastus meie vihikud ära kaotada. Uues majas olid meil väga head õppetingimused. Lõpuks ometi olid puhted ja parima tehnikaga õppetöövajad, kus oma oskusi praktiseerida. Uues majas oli ka näha, et õpetajad nautsid töö tegemist ja nende suhtumine muutus olulisemalt positiivsemaks. Ning meie kursused muutusid suuremaks, sest Valga ja Helma õpilased liitusid. See kaudu saime endale uusi sõpru ja tuttavaid. Helma omadele muidugi tähendas see kas igapäevast sõitu Valka või tagasi või hoopiski täiesti uut elu ühikas. Loodame, et teile, head õpetajad ja koolikaaslased, maitsesid meie valmistatud toidud ja ehta rahule tehtud töödega teie autode kallal. Tõesti kurb on see, et meie aeg siin nii lühikeseks ei, siis päris kõigega, mis siin koolimajas on, me ei olegi veel jõudnud tutvuda. Kui rääkida meist kui õpilastest, siis peab kindlasti ütlema, et nagu ka eelmises kursustel, nii ka meil, alles paar nädalat tagasi mõned mõistsid, et on aega õppima hakata. Aga mis teha, sellised me ju oleme. Täna on meie viimane päev siin koolis. Soovime teile head õpetajad ja teised, kes meid saastid meie kooliteel avaldada suurimat tänu. Oleme tänulikud, et jõudsime koos teiega lõpppunkti. Loodame, et meie elud kohtuvad ning soovime teile kõige-kõige paremat. Oma tänu, kallid õpetajad, avaldame järgmiste lildadega, mis kingime teile. Veel kord suur-suur tänu!
Muusikalise vahepala esitab Valgamaa Kutseõppekeskuse õpilane Maria Põldsalu, klaveril saadab Jaana Oberst. Lugupeetud lõpetajad ning saalis viibijad. Meie tänane pidulik aktus hakkab lõppema.
Lõpetajaid on võimalik õnnitleda pildistamise järel kooli aatriumis. Täname veel kord kõiki lõpetajaid. Tuult tiibadesse ning tehke elus õigeid valikuid. Palume kõigil kooli lipu ja lõpetajate väljumiseks püsti tõusta.